Урукку өттүгэр тыа сирин төһүү үлэһиттэрин трактористар күрэхтэрэ Аммаҕа, Чурапчыга ыытыллыбыта. Бу улахан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии чэрчитинэн бэс ыйыгар Сунтаар Дьаарханыгар фермер Станислав Семенов аймах-билэ дьонун түмэн эһэтин, дэгиттэр механизатор Иван Семенов үтүө аатыгар улуустааҕы күрэҕи тэрийбитэ. Онон сунтаардар күрэх тэрээһинигэр уонна кыттыы да өттүгэр бэлэмнээх кэллибит. День поля бүтүн Россия үрдүнэн тэриллэр полар буоллаҕына биһиги Сахабыт сиригэр кэнники сылларга бу 19 сылга бүтэһиктээн ыытан турабыт. Тыа сирин олохтоохторо бу бааһынайдар, ону таһынан тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар уопсайынан аныгы современнай техникаҕа, энергонасыщеннай техникаҕа киирэннэр билигин бэйэлэрин производстволарын кэҥэтэр, уһатар условиялар үөскүө. Онон бу маннык тэрээһиннэри кэнники сылларга оттон тэрээһиннээхтик тыа министерствота ыытарга былааннанар уонна то биһиги правительство өттүттэн бу тэрээһини күүскэ өйүөхпүт. Куокуну Кириэстээх эргин быдан сыллартан сири кытта үлэҕэ улахан болҕомтону ууран кэллилэр. Аан бастакы бурдугу көскө кэлбит нуучча сыылынайа ыһан көрөн баран сирэ олус уохтааҕын сөхпүтүн кэпсииллэр. Бу Табаҕа сирэ дириҥ устуоруйалаах, элбэх ыччат, дьон үлэлээбит аҕай сирдэрэ. 1959 сыллаахтан бу сири таҥастаан, туһаҕа таһаарыы син эмиэ Казахстан кырыс оһорбо сирин курдук үйэ үлэтэ буолбута. Бастакы бачыымҥа 680 га иэннээх сир оҥоһуллубут буоллаҕына, билигин 1800 гааҕа туорахтаах култуура ыһыллар. Билигин киһи хараҕы үөрэ көрөдө бу булгар техникалар үлэлээтэхтэринэ тугу да бултуохтара суох дии санаатым. Онон өссө үчүгэйдик Владимир Семенович хамаандатынан уонна кини үлэһиттэрэ, механизатордара бу урукку тугу туохпутун салгыы туралларыгар баҕарабын уонна үөрэбин аһара. Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ бастаан сопхуос, билигин кини утумнааччыта кооператив хайа күн тэриллиэхтэриттэн сири ампаардаах ас курдук көрөр буолан, ситиһии сиэтиһэн кэлэ турар. Бу кэккэлээбит модун техника барыта сири кытта үлэ бырагырааматынан Сунтаар бааһыналарыгар үлэ көдьүүстээх буоларын хааччыйаллар. Республикатааҕы инвестиционнай туох программалар туох кэннэрэ развитие кормовой базы, энергонасыщенная техника кэннэрэ бу кинилэр үлэлэрин түмүгэр хэптэ бу улахан таба киристээх хаһаайыстыбата бу олорунан булугар техника атыылаһан биһиги сүөһүбүт тугун аһылын толоро хааччынар буоллубут. Холобура биһиги 2015 сылга үөһэ бүлүүгэ тиийэ от атыылаһан игин олорбут буллахпытына уонна өрүс уҥуор Оторуус Буякы диэн иһинтэргэ баран оттур буоллахпытына биһиги күн бүгүн бу техникалары атыылаһан бу программаны күүскэ үлэлээн бу соҕотох буолаҕа улахан табаҕа уонна кыра табаҕа буолатыгар биһи үлэлээммит аһылыкпытын толору хааччынар буоллубут. Кырдьаҕас механизатор Клавдий Михайлов биһиги кэммитигэр манныктар бааллара буоллаар диэн техника арааһын астына, ымсыыра көрдө. Мин ааспыт үйэ 65 сылыттан Күн бээһээҥҥэ трактордары уруулларын эрийэ сылдьабын, билигин аайы үлэлиибин. Бу биһааҕына биирдиилээн көрүҥэр тус-туһунан техника үлэлиир буоллаҕына билигин бу комплекснай биир агрегат хас да көрүҥнээх үлэни толорон үлэ бириэмэни аһара туһанар. Онон билигин үлэлииргэ, хамсыырга олох үчүгэй тоҕоостоох, табыгастаах кэм кэллэ. Бука барыгытын бүгүҥҥү механизатордар бырааһынньыктарынан тыа сиригэр туруу үлэһит дьон бырааһынньыктарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Тэрээһин муҥутуур өрөгөйө республикатааҕы механизатордар күрэхтэрэ. Манна Чурапчыттан, Ньурбаттан, Горнайтан, Сунтаар улууһуттан түөрт хамаанда күөн көрүстэ. Дьиҥэ ыллахха, күрэх түһүмэхтэрэ уустуга соһуччута суохтар, трактористар күннэтэ толорор үлэлэрэ. Бары бэлэмнэнэн, сатабылларын, кыахтарын чиҥэтээри, көрдөрөөрү кэлбиттэрэ буолуо эрээри, долгуйан, ыксаан, сыыһа-халты туттуу кыһыылаах түгэннэр элбэхтэр. Икки этап түмүгүнэн бастакы этапка үһүс миэстэ буолбуппут. Иккис этапка иккис миэстэ пока буолан иһэбит. Билин үһүс этапка билин бэйэм мас уурутугар бэйэм кыттыахтаах. Иккис этап уустук оҕус эбит. Тэрээһин отой Уһулуччулаах уонна бу аһылык өттө дьону ыалдьыты көрсөөһүннэрэ уонна быыстапка өттө отой үрдүк таһымнаахтык бара турар диэн. Сунтаарга бу сонун күрэхтэһиини дьон астынан көрдө. Оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ көрөөччү элбэх. Үчүгэй батарахтарыстар кылаастарын көрдөрөллөрө. Көрөргүн тилиэнэ. Нэксиэтин иһин расчеттаан хатаан айанныахха наада. Бэйэбит командаҕа дьолорум оскуолам командатаагар оскуолаҕа уонна маннааҕы бөһүөлэк уолаттар этэ. Биһи буланы бу делегация Ленскэй районуттан кэлбиппит, бэһэ кэлэн бу семинарга сылдьан техника выставкатын көрдүбүт, наһаа сэргээтибит. Үчүгэй хаҥа трактордар, комбайннар бааллар эбит. Баалар отто комбайннар, ачай баалар эбит. Ухун баалар эбит. Доктор, комбайнер. Тракторы сүлэтэ ыарахан, ото үчүгэй баайы эдэр оҕолор кытта сылдьаллар. Күрэххэ кыайыны Сунтаар сүрүн хамаандата эрэллээхтик ылан 500 тыһыынчалаах тыа хаһаайыстыбатын министерствета туруорбут сүрүн бирииһин ылла. Дьэ, курдук бастакы миэстэҕэ 500 тыһыынча уу хатыда! Кытты үчүгэй уолаттар уопсайынан үчүгэй үчүгэй бит. Диэк хаһап так эрэллэ кэлбит. Би эме күүскэ бэлэмнэнэн келбиппит. То манны бастакы месте буолбуту үөрэбит. Оттон Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Григорьев туруорбут анал бирииһин Синтай тракторы Куокуну агроскуолатын командатыгар анаабытын дьон астына биһирээтэ. Бу хамаанда чилиэннэрэ бары күрэхтэһии саамай аҕа саастаах оҕолору үлэҕэ иитиигэ күн бүгүн быһаччы үлэлии сылдьар дьон. Саамай саастаах хамаандаҕа агроскуола командата! Саамай саастаах механизатордарбытыгар Оны тута оскуола оҕолору оҕолору механизатордар лидер таһаарбыттар дьон! Суд баһылыгар Анатолий Васильевичка улахан махталбытын биллэрэбит. Бу биһи трактористарбыт, еще баатык кыттаннар бүтүн хак эһэригэр опыт көрдөрдүлэр диэх көһөп. Үлэ сылыгар үлэ дьоно өрөгөйдөрө үрдээтэ. Күрэх түмүктэннэ, оттон тыа сирин туруу механизатордара билигин хомуур от-мас тиэйиитин кыстыкка киирии бүппэт түбүгэр сылдьаллар.